Kumríksudung sirok longé so Mising Deka YouTube channel sopé. So nolu appíngé kinla dupobong ngoluk régam ara solo agom ako viral ladung. Lakhimpur Dhakuakhana Abhayapuri émnam, Nahoroni émnam dolu dokké. Aipé médír panamé, édémpin ghotonangém ngoluk régam ara solo tatkímangai, silo first time ngolu tatkídung, silo tatkang gílai, silo call recording ko gídung, appíngé tatkang gílai. Okko milo? Yampo kintu sima mai. Yampo ro jodi tadung mai mai situ. Hello. Yampo ro sikama tamna tadung mai. Yampo ro joto. Adek pa ko tadung no oke mo pangin. Bisan kan kita ya, bro. Okko malo kan takpo. Okko ma? Sinda. Ha? Ande doyenda man. Kintu yampo sikang tadung ya na. Ya, yampo ro kompeni sikang tadung pa sikang. Tadung tapi pun. Tadung video viral de. Tadung ya. Ala. Okko ma? Aro mulai. Okko ma? Ha? Kadang kan tak pernah sama, masih yang pasti yampo ro tabik lagi. Mo kinma kan, okko de, mo luka kan. Mo pak luka mana ni, mo pak kuse de, mo kuse. Yampo jodi tadung ya na, video viral. Luki tak. Ngom misa ko yampo na marang silo yampo de kira, yampo na. Ro rokom ni. Ro rokom pe yampo ne. Siga. Viral lo pe nang doing ngamano siya si paro. Mo kapi misa kami. Viral to. No kapi mo misa kami. Mo misa kami. Viral to. Viral to. Isa raja mo poisa poisa. Waktu na viral. Mo poisa de to. Isa raja mo po. Hello. Matai ba. Okkomai tengong, okkomai tengong ka kinna ya ma tadek lai, mo misa ko mai mai. Hello. Okkomai. Okkomai nang. Nang lagi tang na friend. Kahini. Kahini okkomai. No. Kahini okkomai. Bawa kita yang nang nang kita. Dan nang waktu dia mah kita. Aku belum tahu ni. Nggak bitang. Kapil lah, masih ya, masih ya, bota. Ya, masih ya, kapil lah, mungkin kapil lah, mungkin tan ko kan. Asik lah ya. Hello? Lon masih to. Yampo si mo, yampo ro mo kata be ya si mo. Ngokol misal mo mo pasi ko kita ko si mo. Yampo ro ko kata kaing mo ai ba tabe mo. Nolu sé ghotona sém tatbéi tobong, recording sém tatla kintu ibong. Ngoluk régam arasolo étíngné nisturné tanié dun kangkítok nolu. Édémé ngolu lupangko ludung, ngoluk sísané mímbír yame kírídém, ngoluk angé bírmé kírídém ludung. Sím sirok sísan ko konéng kírísé ajjo:pé yamném ladung, ajjo:pé amilém gídung. Sím siro class 5 do dumílei koué konéngém yaddung, konéngé kouém yaddung. Okum érang ané-abu angé bíro dusong kamasong kinsu kumadung. Sím siro ko ko pamílei koné dégom yatkosuye, ko dégom konéng ko pamílei koné dém yaiyé. Odokké koné dokké ba ko dokké majodo okai gengka ménsunam ko lenyé, édé gengka ménsunam do kaku amukangké aodé, amukké kar légapé sikang émna yampo tatbegyé. Édémé ngolukké sísan yame ko konéng kírídém, angé ngokké angé bírmé kírídém ludung, aiyé ajjo:ko mengkin suge kula sísan jibon sém kotai sutoka émna mídak ngolu. Video sém sé:mo lugela mépodubong, sé réngama.